resep teri nasi yang kita maksimalin tinggi lemak. Gimana caranya ya? Nah, kuncinya ini nih, kuahnya pakai premium beef bone broth. Nah, kita tambahkan santan juga ya. Lalu tumis bumbu dasar putih, kemudian masukkan teri nasi yang sudah dikukus. Masukkan beef bone broth dari bikinan mami ini. Tambahkan garam, penyedap, merica, dan sedikit gula. Kemudian tambahkan tahu sutra. Udah jadi deh, sesimpel itu ya. Ini benar-benar lembut banget dan kaya banget akan rasa. Awan itu habis mencret dan lahap banget makan ini. Benar-benar sesuka itu. Biasa makan masih bisa 30 menit. Ini sarapan cuman 10 menit udah habis. Sungkem banget sama yang punya bikinan mami. Produk lainnya yang harus dicoba juga All in One Bites dan Chicken Essence ini.